Kethabiga Arubiga yumthangnaduna lei makhoi ani yamna chanai luhonglakpasu koidri mapam lamdam adusu kharadi ina kaira khulli makhoi ani amatta oina yamna luna chana tinajai numit khudingi makhoi ani pulli makhoi ani punduna wari kaya ama sanai nongmagi numitni nongtheladuda makhoi ani kaithelda phi phane khara leiba chatkadoine haina thorang tawrami Kethabi kaithel chatnaba mayumdagi thoklai Arubi hoya changduna mabu kawi Arubi ho Arubi nangbu loidribran he aidi loide thoklo one Arubi ne imungdagi khomlai loide thoklai makhutta khaw macha ama yanduna taping thoklai illiba phi do semduna hangi phi se machu phajaba amatta leiramdraba sigi higok machu sibu phajabra aingonda pakjabra ba Kethabi na munna yengduna pakjaye kaithialdagi phajaba ama oina leiruraga loire adudi chatlase hoi makhoi ani thongal tamna thoklai aduga kaithel taba lambi awang pangna makhoi ani haikhatli lambi da chatna wari kaya ama su sanai Arubina hai Kethabi handak ipam da luhongba mathoi maduda aibu jatra puna ba haina hairakpa maduda senaba phi phanik phajaba khara leige haina khanba masida Kethabina kaino haisiba Arubia nangdina cha supokdri karam haina jatra pu gadoiba ho aduburo luhong dawriba nupi do leisabi aribine liba haibabu aikhoidagi phaniyam lireda mana phanabu halamgani handak matang ama charaduna nupa ma hek phanglaba nupa duda adom luhongbagi wanida luhongle haiduna su macha ga yawba ngamgadaba natreda haidi makhoyi chahi do phaniyamna yam leba o adudi maigi se punchi khara sang hingdokna batare ko matang charinge sida aina su jatra do amukta puhoge tauba sidi icha mapoktrasu kari su kairam laroina kairaroi adum yai adu Arubia aigi de khoi nupana aina pamjaba makhai leiyu haina silka mayam ama pirami ai suekta leitharage na khalle Arubina khummi aigi de kadai de ginoda aingonda leijaba sel khara duni puraklibase Kethabia nangna de khangdriba aigi nupado ngangnaba ma iwa waida aina ngarang do ai ngasi kaithelda phi phani khara leiba chatkani sel khara piyu haina hairuri sel khara nei rubadagi amuk toiba mane isau langkhiba sidi kari da bo hairugani adugi hairurabadi Arubi aigi nupadi onthokna phakre waga yamna khangida adubudi thaina pakhang leisa oringaida thamoigi oiba wari kayani tawkhriba hoi khoigidi koinaga nungsina hoba phangkhideda khangnaba hobaga adum phatchenkre phat adum luhongkhri luhongba hairaga ngaikhone nangbo aina pawa mataba leiye kari wano haisiba tamoda sidana adubura Macha LEIKAIgi nahan luhongkiba khura chawbagi mamong nupido luhonglakpada awunpot ka kaya yawrakta mali mina ninphuning phungangnaba aitai awunpot yamde haiduna ine tombine isau tawbada loira maliba masida Arubina haifet kanokladuna noktom nokningine aidia ine tombidi maphat ama tawbani thaoina aigi daga laklaga aigi awunpot kaisa munla yenglibani phian khoksia changmalliga pikmalliga pokham singa masing shu na hapiga haptega amuk toiba sidra kuptra onthokna yengkhraba Kethabia man haine hayeng magi macha nupa luhongbadadi nupido awunpot yamna ulhalakani LEIKAI miya mamanga sida lenagani kain haikripon aduga hawjikna awunpot khajikta ulaklaba ho mana kajariba maphatto hawjikti kari sare LEIKAI miyamna magi mamong nupidi awunpot yamna ulakte haiduna wa lauridana ina kaira khunbana sajaningliba khangdreda ai kalak tumpeli haisinaidi ish manga kaidu thekatladana asumna makhoi ani migi maramda miwa kaya amangangnaduna asum chatpana kaithel yaushilakle Arubia kaithel di yaushilakle sia asongi phi phani yonba potpham sia asida oina changlasi hoi asi haiduna makhoi ani phi phani yonba potpham adomda changi Arubisu Kethabisu phi amamam paiduna khanba hawi Arubina Kethabia sise phajabra machu se khitang di wamandro kharadi wawre ado ingna lemna di phajaida aidi machu awabadi kaya pamde ayak arangak tane aina seli chari base adu oirgani si yengo sina machu khara yae kadai madu amuk lauduna yengi
ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯣꯌꯣꯠ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯤ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯐꯖꯕ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯔꯨꯕꯤꯌꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯦꯕꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯦꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯆꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯏ, ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯂꯪꯂꯗꯅ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯕꯨ, ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ? ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯏꯅꯔꯒ ꯁꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯠꯅꯗꯦ, ꯋꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ, ꯀꯦꯊꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯕꯨ ꯈꯪꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯣꯗꯅ, ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯎꯏꯗ, ꯉꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯉꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ, ꯆꯥꯎꯁꯨ ꯐꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ, ꯆꯥꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ, ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒ ꯊꯣꯡꯁꯤ, ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ, ꯀꯦꯊꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯎꯅꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ, ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯈꯔꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯝꯇ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯊꯤ꯫ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ, ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯈꯩ ꯑꯁꯤꯅ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ? ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯒꯦ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕ, ꯆꯌꯣꯜꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ, ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ꯫ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ, ꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ꯫ ꯀꯣ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯂꯛꯄ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯀꯣꯝ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯐꯠ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯤꯈꯠꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯍꯧꯕ꯫ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦꯀꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯗꯨꯒ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯒ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒ ꯊꯣꯡꯉꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ, ꯆꯥꯗꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯀꯣ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Magi macha ani adusu makhol thokna kappi. Tharona magi nupada yengduna sauna hai. Nupi ai khoi sibu nupa na khoi gi phubam lo. Nupi ai khoi di ason bini. Sole haiduna nupa na khoi na nupi ai khoi bo matam pumbada to hat piri. Masibu nupa hoi bana khoi gi karamba thamoi do. Se phuro na khut pe na ai bo phuro. Hey, why am na ngang dun na laibana kanare? Kadai, shell piro. Shell sat piro ni. Ai hidak thak pachat bathingle. Shell piro. Leitre, siki mata ipam da leitre. Ai sungam liba makai di. Nangi hidak thak na ba shell holi dana. Hautik te ai gamdre. Ai yam na ware. Ai gi shell pi na buhana bada. Nang yam na ware. Natra. Nang yam na ware di. Hautik mak nang na pam da chat kro. Na jani si puraga nang na pam da chat kro. Eh, ai di kari to bagi ipam da chat charu doi ba. Chat loi. Ai di sung chat loi ye. Kari gi chat ba. Ai na puraga tan tringai da. Yam na thuna chat lauro. Nasak adu yening de. Nangi pina ba tauri ba makai na. Ai bu pai hai ba. Nangi sel pidraga na ai bu patte hai ba. Nangi miyot mina yasida. Ai khang ba gamdre. Yengo. Na cha singa sina. Chara kaya hilagli ba se kiyam yam le. Mapa ama oina. Nang na masi khang bibra. Nangi di hidak thak pa phanglaga loiri asitani. Asuk wakhal ta da ba nangbu karamba nupa no. Mashigi nupi shu wayam na ngang gadawrida. Shell pi ga haibra. Na pam de sachi ga haibra. Nangi apam ba matawro. Kari no makhoi pabung na khanbiri bo wakhal asibo. Ai bu nuksibi taba tarabasu. Pikliba na cha ani asibudi. Amukta nuksibi uba. Kanaki cha nuksiba. Ai na hai sinang tadabra. Amuka phuro haibro. Tharo. Mapuroi bagi miyot minay kaya wa khang tu na mahag lakli. Mahaki punsi tasing na wari. Mahakap pasu yam na kapi. Tawpam khangda mahakapli. Kethabina. Ai di chak se. Loi se. Arubi dubo. Magi nga thongkiba dubo haujik phawba loi jiba chalo. Chak naga chak lambani. Inchang se mana thilak bangai ra rege. Ai na oine hekta chatlage. Asi khanduna kethabi. Makhutta tengkot ama paiduna mahak mapal da thoglai. Mapal thoglakpa aduda sorok wangmada launariba adu. Mahak hektai. Haijay matanta. Makhoi matay manaw siya. Amuk haurakla mali. Ay na haidi makhoi matay manaw siya. Khatnage hairasu ayuk nungtilda khatnaba yadabra sinida. Namidang khutingi khatnaba sibu karino haibani. Hinman kreda. Haujikti taningdaba ma yauksilakli. Makhata na darudre mahak. Jumdring arubi ki mayum tamna lakli. Arubi bu kawi. Arubi! Arubi! Ay lakliye! Arubi na chakumdagi kumlai. Ay chakumda laiye! Adum changloo! Kethabi chakumda changi. Panamada pamduna. Inchang thongba loi dribro nangbo. Loi daure. Mahi siya. Ngay haka sawan ki gahay na tawbani. Ay di chak loi hauri. Kam daure sano hay na yenge na lakli bani. Loi daure. Ngay hak pamo. Arubi so. Mapalda nga saydagi launariba adu tari bani. Mana hangi. Launabagi konjela matari basi tada hoira. Ho makoy natrabadi kanaway ni. Namit khutingi sumay ka na siya. Makoy anigi launabagi matam. Ay di chin pabu puri. Ontok na sutaning kidre. Makoy matay manaw ani yasi. Makoy ani migi maramda. Miwangang na bahawi. Adu ni haysi. Yam na tanungdi. Ay na haybadi tatambaw na tawri ba siya. Karino haybanida. Macha ani layraba mana. Hidak thakto na silting hali. Matam kaya ang mamanghali. Masibo hawnaba thabak la haybanida. Ontok na suwa kaltadida ko. Hoy ni. Magi masada awaba karino hayba masakhangdi. Mani hidak thak na basil namit khutingi. Mana magi nupidani. Sil do magi nupi napidraga na hekta phubiba. Mapam do sat cry ni hekta hayba. As khangdreda. Nupa makoy gi thamoy se. Nupa loy na nateda. Kaino ni. Makoy hidak thakpa khara khakiwani. Aigi nupa nangi nupa di karisu tawdriba sidi. Makoy ga hainarurabadi. Aikhoy gi di yamna phare ko. Phaba haibabu yamna pharaba zatnida. Arubina amuk. Haiso haibani kethabi. Aidi tharogi khanbada amaksu yamna nungaite. Macha apikpa ani asiga. As nongmagi chara hendana buhanabada kayada wajarabano. Nupi ki awaba se. Nupa makoy na khangpham thoi. Aidi nupa ni haiduna asum leithoklabadi karamna imung puba ngamgani. Magi thamaw haiba nupa sini. Aini yamna sauningli nupi ba asuk thina otpa. Mane ma papu ba soiroi ko ma. Haujik su makoy ni se laungnaba leptrini. Karam tawni sidia. Laikai mi tumna hipnaba ka amata yaram laroi. Nong mane aina maching lakpada hidak pareng ama magi mangag samda yanba soiroi.
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯄꯣꯠꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯗꯥꯅꯤ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯠꯄ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯨ 8 ꯈꯥꯔꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯗꯨꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯨꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯔ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤꯒꯦꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯅꯕꯒꯦ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯈꯣꯗ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯌా ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯔꯣ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯅ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯕꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯕꯨ ꯈꯪꯆꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯂꯥꯎꯍꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤ
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯎꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯈꯥꯏꯒꯩ ꯆꯥꯏꯍꯦ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯔꯣꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯍꯜꯂꯝꯂꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯁꯨꯕ ꯑꯁ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯖꯩꯕꯒꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯖꯐꯝ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯏꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯍꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯎꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯩꯌꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯠꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯅꯝꯕꯔ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯆꯥꯔꯣ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯊꯨꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛꯀ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯎꯒꯗꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯍꯥꯎꯇꯦꯕꯨ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯆꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯊꯔꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯛꯄꯨ ꯉꯛꯂꯦ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯔꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯩ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯀꯥꯞ ꯂꯩꯀꯥꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤꯗꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯅꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯍꯧꯋꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯁꯦ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯅ ꯎꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯁꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯪꯖꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯠꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯕꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯌꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ
Hey, wa ngang bada mi yeng la ka ngang. Ngasi ne, khut cha yaunarkani ko. Yaurone. Nangga amukta ngamthoknage haina aina khalakli base. Koirabani? Lao, ngamthoknarese. Mashi tasingna ingonda hauraba male. Haure, laone, aidi haure. Mashi. Aina ngasi sauninglaktana. Masham mase khudang tuna haini se mase. Nangna aige samse paiduna khudang laga aina sidai sida jagoi satun leiba tari ne. Aingonda haubu hauraklabadi ne. Lemna thagadaba natte. Masimadi nang khangjilu. Aikhoisu aingonda haurakpada lemna thagadaba natte. Mashi. Chana namakki haure. Masham mase phoidageda he. Makhoi ani kanna launari. Somdana thambongna magi nupi tharoda hai. Tharo natte. Launabagi khonjel ama dariba sibu. Aisu daribani. Arubiga kethabiga gi makhol malini ne aide. Hoine aisu malibani natte. Makhoi anibu yamna luna chana tinabadaine. Nongmata khanadabani. Aduni haisi. Ngasigi makhoi anigi matawasidi aidi pungwak hengakle. Amukta sumaina tawdabani makhoi anisi. Phana kanna khatnari makhoi anigisi. Nangbo amukta changlaga khatnari pasi khamlu shodana. Ha, aibu aini hidak ngawringi. Aikhoi anina khatnaba matamdadi makhoi anina changlak tuna. Aikhoi anibu khamlakhibani. Makhoi mayamna ngangmanbadagi ai haujikti wakhal taridana. Hidak haibadu thaktre. Thabak oina suduna shel tali. Nangamadi ijabo aina thakledana. Hoi phari. Ai amukta makhoi anina khatnari base khamluge. Chalo. Tharo yamna thuna Arubi hoigi yumda chatli. Arubiga kethabigadi adumak launa duna khatnari. Kethabina. Hai kira bro, changlao, nasamadu phoibige. Nangoin laune, sitnana phoidatbige. Migi mayumda chatlaga khatnagadaba mido aidi natte. Kiredi hainingde nya. Aidi kari topagi thut lawa nangbuki doiba. Kibide ko. Ho haijillo. Tharona changsinduna. Arubia. Nakhoi anina tawriba sibu karino. Kari tawrage. Nakhoi anina ngasi asukana launariba sibo. Ha. To o haibane nakhoi anibo. Tharona hairiba aduga makhoi ani kari sutade. Makhoi ani gi thokpa kanna khatnari. Tharona amuka. Laikai mamanga sida ikai chadra haibani nakhoi anibo. To o hairaga. Arubi, kethabi. Nakhoi anibo toklo haibani ne. Kamai tawni sida. Makhoi ani hanba leite. Kethabina. He. Sum henjilaklabani na. Puda tabani haujik. Laune. Kethabi yamna phingna Arubi gi manak tamna changi. Makhoi ani gi matawduda tharo madi pakhatle. Tasingna makhut masa yauduna khatnarakpa tare haina khalli. Tharo na hai. Nakhoi ani bu ngawrabro. Tu haibane. Kethabina phat changsinduna Arubi gi makhut aduda lami. Arubi su makhut tingthorai. Makhoi ani makhutta paina duna moi. Tharo na. Leikai mi khatnare. Amukta khamtoksiba. Mana khamba ngamlaktrabada asumne hek lawi. Asumne hek lawbaga kethabiga Arubiga makhoi ani makhol thokna hauna nokthorei. Makhoi ani na nokthorakpa aduda tharo mamit ani du langthoktuna makhoi ani da munna yengi. Arubi na noktuna mache tharo da hai. Iche tharo kethabiga aigana phagi dawbanida. Kari angang singno. Aidi tasingna khatnari haiduna pakhatlure. Ta thamboga nangana adukana khatnaraga punchigi laklaroi haina ijebu icha ani do puraga na pamdahan khidai. Aduga nongalaga nataina naw punne hek lakpa. Aikhoina numituda thawai wakhibado arimbe hekta hankiba natra. Adugi ijebu thawai wahange haiduna aikhoi ani na haina duna tawbane. Asi haiduna noi tharona. Khulanglamani ne noigise. Natradia kethabina amukhai. Ichia Arubiga aigadi kaidawnungda khatnaba leiroi. Aikhoidi chumnatagi migi miwa ngangbani. Aikhoina nganglibi miwa sidi aphaba miwani. Ha. Asum tawna kethabi amadi Arubi amata khatnadana nungsinana adumak laimina kirami.